Hornbill TV pra September 8 laga rape aro sexual assault Ngwalwa Bosti te hua laga case te victim laga health opor update loise aji. Taila didi pra koa hisab te hoile victim toh etia bi bishi recover kuribo lagi ase koise. Aibi details sabo reporter Kekreseno Kewo logote. Hornbill TV aji aru bi yate ekbar sexual assault aru rape laga victim kuntu September 8 te hoishe, moikhan taila victim laga sister ke aru kotha kuribole ahina ase, taila health laga updates lobole. To moikhan tai ke hoile bi aru etu laga updates lobo, Hornbill TV etu la report khan kurina ahi ase. To moikhan aji bi aru latest update dibole ase. Acha, moikhan ke aru kotha kurina thanks di ase. To etia moikhan la sister laga health to kinika ase? Olop to aram hua ase, hoile bi tai ke bishi jokhom kuri dia karne tai khun bia letera ja khan tu stop na hoine etia tak hospital te he bisna te he ase. Aro tai ekla bi uthine berabo na pare, hilibo na pare, enia na, enia thaki ase etia tak to. To doctors khan to etia to tahan la latest etu apni khan ke khobor dia taila health upor to kine ase? Etu tai khan dia tu next week, etu man kiba nohoi, next week te aro CT scan khan kuri ne, etu piche te operation kuribole laga to aro kobo ko ase. Aro kinika apni khan manu apni khan ke morom dekha khan tu kinika ase etia karne to? Etia tak to hoi, bishi manu pra moikhan ke morom kuri ne, moikhan la dukh sukh te sob pra modot kuri kine, moikhan laga dukh tu buki dine, moikhan ke support kuri na aha karne sob manu ke thanks di ase. Aru police khan to ahi kena yate apni khan ke kotha kura to kiman bar ahi na apni khan ke kotha kuri na ase etia tak? Acha, police khan aha tu hoile, 17 din te FIR rakha, FIR likha din te he sambale ekbar ahise, etu he ase. Yate ahi, moikhan lote aha tu ekbar he ase. Hoile bi ghor te tu duibar tinbar aha enia khobor pai ase. Acha, to tai moikhan la sister to kotha kura khan to kinika ase, aru etia to proper enia kotha khan kura to kuribo pare ase na, aru conscious hoi kena moikhan nishina enia khan kotha khan to kuribo pare ase na nai? Tai takot nai, khalua bi thik thak khabo napare na, tai bishi dukh pai jai thaka karne. Hoile bi hoi, moikhan kotha koile to olop olop aste aste pra to tai enia to kotha kuribo pare ase. Isor morom pra etia tak to aste aste bhal hoi ase. Thank you. To etu ase moikhan laga sister laga etu health update to. Aru moikhan etu la report kuri kena ahia nishina moikhan olop din age te bi taikhan la bosti te Peren district te hoile bi jai kena etu updates khan bi loishe, aru manu khan protest khan ja rally khan kura la hoile bi updates khan loi kena ahi ase. To moikhan la sister tu etia bi recovery process te ase, biswas ase tai hoile bi etu proper medication khan hoile bi loi kena etu aru fit hoi kena moikhan nishina hi aru health to life to aru continue kuribo paribo koi kena biswas ase. Etia karne iman hobo, moikhan apni khan ke etu la case upor te bi aru updates khan di kena thakibo. Moi reporter Kekreseno Kewo with camera person Joy Watch for Hornbill TV.